A nuamin tun nei leh lungdam hi. Tukum a dingin ah i Bible study a ni thum ni hi in ah, Sawltak Lai Siangtho a lian 1, ni masa ni in ah a background kigen in ah a lian 1-na zong kitung man loin, nung Nipi ni tak ciangin a lian 1-na sung i zo a, tuni in ah a lian 2 a neu 1 panin ah 4-na ciang khawng pai sawm hi hang. A lian 2, a lian 3, 4, 5, 6, 7 ciang khawng kibel peuhmah in cin, tua khit tak ciangin a lian 8, a lian 10, a lian 9-te pawl, a lian 20, 22 cihte pawl a kop a thuaina i sinkhop om ding hi cih zong kigen nuam hang. In ah ei pau nangawn a thugen siam ding haksa mahmah in, thugen namte bang ei le ei i sermon ngai kingai in, i thu i teci panna kingai in ah kipuahphat huai tampi tak om e. Kei bang thugen leng in ah cih tam lua e. Tawmpa leng in ah, in ah, in ah cih hi in ah, sermon minute 40, nai 1 phial bang i gen sawm in ah pen 100 veivei bang om thei e maw? No ah zong na kikhel duh om dingin uh lamen ing. Taisiang pulpit tung i tun tak ciangah i hih khawng khoih koi kei cih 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 khawng maw? Ip sung khawng sawksawk cih khawng, kikhel huai tampi tak om hi ei. Ei a thugen zaw deuhte keimah mah ka kigenna hi in ah, tua pen i subject ah a om lo. Thugen namte i kikhel huai, i kikhel ding tampi tak om, bang hang hiam cih leh i siam man a Topa in hong zang lo napi in, a minthang pen, a vanglian pen pa i thugen i hih manin ah i siam penpen, a i lawm penpen tawh ama na sep ding kilawm hi cih tua kei le kei ka kipuahphatna dei phial zongin ah tua hong gen masa nuam ing. Sawltak a lian 2-na sung panin ah tuni bang teng huam in ah sin leng ut ka hiam cih leh, thulupi nih sin khawm ding hi hang. Khatna ah Pentecost ni cih bulphuh in ah, a Pentecost ni liauliau bulphuh in ah tua gen theih tan gen ding hang a, tua khit tak ciangin ah Kha Siangtho tawh kidim, filling of the Holy Spirit a kici, hun beisa zong gen ngei khit pawlkhat om in cin, a yang Bible study ah i gen dan le sermon ah i gen dan kibang lo ding ahih tak ciangin ah, bel ngaih sawm ni cih tua a masa in ah tha kipia hang. Sawltak a lian 2 i sim tak ciangin ah, a neu 1-na pan sim pah hi le hang, hiah hong sim ning in ah, Pentecost ni hong tun ciangin Jesu thu um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. Pentecost ni a kici pen AD 33 kum kim dingin ah ngaihsun hi hang. Tunin tua kum ding zong a gen hi ni in ah, PowerPoint ten hehpihna tawh hiah ka mai-ah TV ah zong hong suaksak leu cin ci tua hong gen nuam ing. Bang hangah tua kum kigen hiam cih leh Bible scholars te Jesu suah ni, suah kum mahmah zong, pawlkhat ten BC kum 4 a suaksak om, pawlkhat ten BC kum 6 a suaksak zong om in, tua hangin ah 33 a ci zong om in, Jesu sih kum 30 a ci zong om hi. Bang teng hi leh a kum sianpiah man nawn lo ding ciang hun beisa hong gen ngei sam ing in ah, AD 33 kum kim a Pentecost ni a gen nuam hi hang. Hih kum khat hun sungah thupiang pen eite theih ding a bul a thupi mahmah Jesu sih kum zong hi. Jesu a kivui kum zong hi. Jesu a thawhkik kum zong hi in ah, van a kah kum zong hi in ah, Pentecost ni, Kha Siangtho kibuak ni, pawlpi a kiphuh ni, kum khat sungah thupiang hi cih gen nuam hi hang. Tua leh Pentecost, Lai Siangtho thakah Pentecost cih khawng, mission cih khawng mu pahpai ve. In, Pentecost cih pen khatna ah Mangpau hi lo hi. Hebrew pau zong hi lo in ah Greek pau hi in ah Penta le Pentecost cih tua en hi lehang, nga cih pen Greek te in ah Penta ci uh in ah, bang hanga hih Greek lai mal kihilh dihdih hiam cih leh Pentecost mu pahpah ahihna hang hi. En i theih loh kikal ah ei Pentecostal tate cihcih pen a Greek pau paupau i dan hi ve. A mission department cih leh Mangpau hi lo e, mission i cih pen Latin pau hi in ah, tua Latin pau khawng en zang ziauziau e. Ei pawlpi diakdiak bang in ah hih kam upa kilimzat peuhmah ei. Gentehna in superintendent cih khawng, tua tak ciang Mission Calvary cih khawng ta pau upa limzat mahmah hi hang. Tua in ah Pentecost a kici pen a diakdiak in ah nga a gen tak uh ciang Penta ci in ah, Pentateuch. Nga pen Penta kici in ah Mosi bu, Mosi laigelh bu ngate bang pen Lai Siangtho sangah i sin tak ciang, i sinsak tak ciang Pentateuch kici in bu nga cihna hi lel hi. Tua tak ciang Pente a kicih tak ciang ah 50 cihna hi. Cost, pawi, festival, feast cihna hi in ah, Pentecost a khiatna bang ni 50 cinna pawi. I vekin ni 50 cinna pawi ci ni leh, ni 50 cinna, ni 50 cin ni pawi hi in, bang pana ni 50 cin ni kici hiam cih leh, Paisan pawi pana a kisimto ni 50 cin ni hi. In, Jesu a thawhkik zawh ni 50 pawi hi lo hi, Pentecost pawi pen. Tua ciang Pentecost pawi pen Jesu a umte i pawi zong hi lo hi. Photphot in ah a cil lai in ah, Hebrew te, Israel te in ah amau minam ngeina pawi nei in ah, a minam ngeina pawi uh, minam ngeina gam kimakaihna i cih pen Egypt gam panin ah Pasian Israel mite a sapkhiat a kipanin ah Israel minam bek hi nawn lo in ah, Israel pen gam khat a phut ding, Israel gam ahi dingin ah Pasian in ah makaih ahih manin ah, minam picing tu laitak UN te in zong hih minam pen leitung mite lakah minam simtak hi hen, minam picing khat hi hen ci a ciaptehna sung vuah a tawm penpen population, minam phazah pen, mimal pen 50, tul 50 pha ding khatna. Minam lai nei ding, minam ngeina pawi nei ding cih pen tu laitak a UNO te i upadi hi. Tua teng khempeuh pen Pasian i ngeina na om khin in ah, Israel mite pen Abraham tung, Isaac tung, Jacob te tungah Pasian in thupha piak mah bangin ah, na suan le na khak minam lian ka suaksak ding hi, a cih tangtungsak in ah Egypt gam panin ah a lakkhiat tak ciangin ah minam thupha bek pia lo in ah gam khat a phut ding, minam lian a suak dingin ah pawi, ngeina pawi, midangte a zat khop uh ahi lo, amau ngeina pawi a pasak bang, Paisan pawi cihte hi pah hi. Tua khit tak ciangin ah buk pawi, pengkul pawi cih bangin ah, minampi ahihna uh tawh pawi thupite a neih sung panin ah Pentecost a kici pen Paisan pawi panin ah ni 50 a cin ni ah a kibawl hi. Tua leh AD 33 tak ciangin ah mun tuamtuam ci, gam tuamtuam panin ah a kikaikhawm. Bang hang a kikaikhawm? Kha Siangtho buak ding vai kikaikhawm hi peuhmah lo. Amau pawi, Pentecost pawi zang dingin ah gam tuamtuam panin ah gam 15, ka simkhelh kei leh gam 15 panin ah Israel minamte hong kikaikhawmna hih pawi sim dingin ah hong kisutuah uh hi. Israel-te in ah amau ngeina pawi thupi sak mahmah in ah, Thuhilhkikna lian 16 a neu 16 pan 17 i sim tak ciangin ah, Israel minam ahi a, nu sung pan a suak khempeuh, pasal khempeuh in ah kum khat a tawm penpen thum vei Jerusalem ah pawi sim ding hi ci ahi ve. Paisan pawi tawh, Pentecost pawi tawh, pengkul pawi tawh. Hih pawi a sim tak uh ciangin ah a mawkna in pai thei lo ding hi. Amau i a dingin ah a kizawh zah tek uh ahi zongin ah, Nipi ni bang gente pak nei. Nipi kikhawm pen mawkna in kikhawm thei lo ding, sumpi khia ding khawng a i kimakaih khawng pen Israel mite Pasian a makaih dana ei a kimakaih suak hi ve. Bang hanga hih nipi sima sumpi kidonga, anpal kikhia a, khutphamte, thupha singkuangte, sawma khatte, Lai Siangtho sungah Pasian ama mi siangthote a makaih dan zia a kimakaih pawlpi hi hang. Thuhilhkikna lian 16, a neu 16 pan 17 sim leu cin, Israel minam pasal khempeuh mah pawi simin a kum khat a tawm pen thum vei Jerusalem ah pai ding hi. Mawkna in pai thei lo ding hi ci lian hi. Tua ahih manin ah gam tuamtuam panin ah gam za le gam sawm le, sorry, gam 15 teng kikaikhawm in ah Pentecost pawi sim uh in ah Jerusalem khua ah hotelte ah mi dim ziahziah in ah Jesu suah lai bang zong mate, census vai a Bethlehem ah a kikaikhop tak uh cianga hotel khempeuh mi dim ci ahi ve. En Zomi Nam Ni bang a sawt lon tua gentehna tawh hong hel mawkmawk ning in ah, Zomi Nam Ni vai tawh kisai in ah Falam khuapi ah khamtung mite 50,000 bang kikaikhawm uh hi ci-in, Sia Thang Lian Pau in bel 50,000 bel up haksa sa ing, bang hang hiam cih leh tua hun lai in ah kheh tawh a kipai ngiatngiat hi in, zin khat Kawl, Tedim gam a 5,000 nangawn zong pai ding a baih het lo pen 50,000 cih pen kihuang gen ding hi ci-in ah, a man le man lo thei kha ka gentehna ka gen in, 50,000 zin phai ci-in ah Lai Siangtho siamte in Pentecost pawi sim gen uh hi. Hih pawi pen i cih mah bangin ah Israel mite pawi hi napi in ah, Jesu si kivui a thawhkik zawh ni 50 cin ni tawh hong kituakin, ni 40 sung a nungzuite le mipi tampite tungah Jesu kilang kawikawi in ah, 15 vei bang kilangin, van a kah khit tak ciangin ah nungzuite in ah Marku nu inn tung nungah thu ngen nil loin ah ci nung nipi ni-in ah i gen a, tua pen hih Pentecost pawi ni-in ah i Lai Siangtho simna ah, Pentecost ni hong tun tak ciangin Jesu thu um mi khempeuh mun khatah kikaikhawm uh hi ci. Hih mi teng a kikaikhawm pen 120 bang pha hi ci hi. Tua ahih manin ah tua Marku nu inn tung nunga thungetkhopna kikaikhopna munah a om laitak le Pentecost pawi ni, AD 33 kum ni hong kituak in ah, tua hun laitakin ah Kha Siangtho hong kibuah in ah pawlpi hong kiphut ni, hong kipat ni hi. Nungzuipite nung nipi a gensa mah bangin ah Judas Iskariot tangin ah Matthias kikeel in ah 12 pha uh in, tua 12 a phak khit uh ciangin ah Pasian Kha Siangtho hong kibuah in ah gupkhiatna, a hun zui gupkhiatna thak a kipat ni hi. Ka gensa hong gen kik leng, pawi sim pen gam tuamtuam, gam 15 pan hong kikaikhawm in ah, tua teng khempeuh mah pen Israel minam vive hi. Israel minam pen nampi thum in kikhen hi. Khatna, the Hebrews. Hebrew mi taktak ka hi, Israel minam sit mahmah ka hi, a kici pen nam nih bek pha hi. Judah minam le Benjamin minam, hih tegel nih pen tuihel vet loh kici pha deuh uh hi. Levi minam zong pha lo lai ve tua mun sanah. Bang hang hiam cih leh Solomon i tapa Rehoboam in ah kumpi hong sep tak ciangin ah gam, a gam pen gam nih kiphelkham ahih manin ah saklam gam pen a taktakin ah gam kua in ah, a thu a bel gam 10 kici in, minam 10 kici in ah, tua lakah Levi minam zong pha hi in ah, tua teng pen bel saklam gam Israel gam kici in ah khanglam gam tak ciangin ah Judah minam le Benjamin minamte i luahna mun pen Judah gam zong kici mah in ah, tun bel a vekin Israel zong ci kik hangin, tua Judah minam le Benjamin minam pen tuihel vet loh, saklam gamte tawh kizom kha ngei lo ci-in ah kiphasak phadiak uh in ah zong a sit in ah kingaihsun uh hi. Sawltak Paul in ah Philippi Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, mi pawlkhatte bangin kisa thei ding hi leng, Hebrew minamte sung panin zong Hebrew taktak ka hi, Benjamin suan ka hi, ci kammal ong lo hi. Saklam gamte kahbia gawp uh in ah minam dang khawng tawh kiteng gawp uh in ah, Jerusalem biakinnpi lam kik dingin Zerubbabel le Jeshua te in ah a makaih tak ciangin ah Samaria lamte i lampih ding nangawn deih lo liang uh hi. Ka gen nopna bang, Hebru minam a sit mahmah nih bekbek om hi. Bang hanga Levi minam kihel kha lo hiam cih leh, Levi minamte pen saklam gamten zong a ut vua le siampi a zang thei. Khanglam a ten zong a ut vua le siampi a zang thei. Sum amau nasep pen minam a ding nasem ahih banah sum tawh nasem uh ahih manin a kicialcialna vua nasem in Levi minam pen a siangtho lua in a kingaihsun nawn lo hi. Hih minam hong kikhen khit tak ciang. Tua tak ciang a nihna minamte kuate hiam cih leh Kahbia Jews ci-in, Kahbia bel Mangpau hi lo dei ve maw. Hihte pen kua hiam cih leh saklam gamte, Samaria gam lama a teng zo tua dena minam sawmte cihna hi. Hihte pen Jesu hun ciang dong na kineu mu hi. Hih Kahbia Jews te le Judah minamte bangin an nekhawm thei lo. Hih minam sawmte sungah, Samaria te, Galilee te inn sungah Judah minamte a lut theihna ding thu om lo. Tua zah dongin ah a kitang uh hi. Tua kawmkal Jesu in ah Samaria mi bek tham lo, Samaria numei tawh a kiho bang pen a nungzuite nangawn lamdang sa hi. Israel minamte lamdang sa in ah thukham hilh siate lamdang sa hi. Khatvei la Jesu a hoih mahmah ding mu ahih ciangah Kahbia minam i cih tuate. Hihte hong Israel minam mah hi. A thumna pen proselyte Jews kici in ah, Kahbia zong hi lo, tua tak ciangin ah Hebru minam sit zong hi lo in ah, hihte kuate hiam cih leh Gentile minam, Israel minam ahi lo khat pen Israel minam va ut tawm in ah, va lut tawm in, a vun kitan in ah, Judaism va suak in ah, tua banga in Gentile minam ahih hangin ah Israel minam a va suak namte pen proselyte Jews kici in ah, hih teng thum i cih pen in ah 50,000 pawi simte sungah kihel hi. Tua le Pentecost pawi ni in ah Kha Siangtho hong kibuak tak ciang kuate tungah kibua hiam cih pen den ciang a banah gen ni in ah. Nungzuipite pen, nungzuipi 12te, a dangte a pa nai lo ci mai ni ei. Hih Pentecost pawi, AD 33 Kha Siangtho hong kibuak ni masiah Kha Siangtho tawh kidim, Kha Siangtho a sung vuah om in ah, om suak cih om ngei lo hi. Pu Thang Lian Sang i thuhilh a viral mahmah, viral a ci uh, a thang mahmah cihna hi lel in ah, pawl dangte bang tansak in ah, Jesu a thawhkik khit leh Kha Siangtho hong kibuak masiah gupkhiatna a ngah om lo hi ci-in Pu Thang Lian Sang in ah sermon in ah tua tawh kisai pen nak viral mahmah in ah, Pu Thang Lian Sang i sermon pen man mahmah hi ve. Jesu in kuamah tua mah gupkhiatna piak nei lo. Zekhete dan ahih kei leh a taklam a kikhai migilopa dan tunin gupna na ngah cih a piak khat zong om loin, Kha Siangtho tawh a kidim zong kuamah om lo hi. Jesu a sih pan Pentecost pawi ma. Tua hi leh PowerPoint next a pai ni in ah. Filling of the Holy Spirit cih nunglamin zong gen ngei hangin hih Sawltak a lian 2 a neu 4na bulphuh in ah, tuni-in ah sin ding hi hang. Tua hi leh kua tungah hih Kha Siangtho hong tung hiam i cih tak ciangin ah, Pentecost pawi ni Kha Siangtho kibuak ni-a mi tampi tak om hi. 50,000 den a pawi simten zong mu hi, pawi sim loten zong tua huging za peuhmah ding uh hi. Ahi zongin Kha Siangtho tawh a kidim, hih Kha Siangtho a ngah, hih ni lian a masa penpen a ngahte pen kua hiam cih leh, Jesu kamvaikhak um in ah, Jesu thu zui a, Jesu cih bang lian ah a gamta a um mi 120te tung bekah a masa in kibua hi. A telsiam ni Topa'n na hong sem ta hen. Bel gen leng i hun hong tom vat ahih tak ciangin ah, filling of the Holy Spirit a kici Kha Siangtho tawh kidim a khiatna bang hiam? Filling i cih pen FEEL hi lo in ah FILL hi. FEEL bel bang, na khawng a gimnam za, ciamin a gimnam za, feel. Ahi hang hih FILL tak ciangin ah tui sung khawng ah bangbang lo dim, a sungah kidimsak cihna hi in ah, a khiatna pen bang hiam cih leh hong uk zo, hong makaih cihna hi. Control, Mangpau in ci lem control ciang tel ziau ni in ah. Efesa lian 5 neu 18na ah, guih theih kham theih zu in ah mi siasak thei ahih manin ah, zu dawn kei un la Kha Siangtho tawh kidimin om zaw un. A khiatna bang, zu i dawn tak ciang zu in ah hong control in ah, tua mah bangin ah, a zu in hong control tak ciang zu i hong control na pen a sia lamah hong control in, Kha Siangtho tawh kidimin om le uh cin ah, Kha Siangtho tawh na kidim ding uh a, Kha Siangtho hong control ding ci a khiatna hi. Filling of the Holy Spirit cih pen kidim zel thei in, kidim loh zel thei hi. Piangthak mi khat pen Kha Siangtho tawh kidim thei in ah, Kha Siangtho tawh a kidim lo piangthak gupkhiatna ngah om thei hi. Kha Siangtho kibuah cih a deihna bang, Joel Lai Siangtho a lian 2 neu 28 pan i sim tak ciang, ni tawp ni tak ciangin ah, ka Kha Siangtho ka pua ding hi. I will pour out my spirit. Ka Kha ka pua ding hi a cih tak ciang, amah hong kihawm cihna hi lo hi. Pasian pen mi siangtho, Pasian pen mimawhte tan dingin ah Mary sungah hong suah tak ciangin ah, a Pasian hihna khempeuh Mary sungah om in ah, kiniamkhiat om in ah hong suak in ah, khat bek in ah kimu in ah, thakhat thu in tamvei mi nih le thum khatsa tam lo kimu ngei lo hi. A hiang, I will pour out my spirit a cih tak ciang, ka Kha ka pua ding a cih tak ciangin ah, nang zong Kha nei, ken zong Kha Siangtho nei. Ama Kha pen tampi tak ci-a, Mangmuhna Lai Siangtho sung bang Kha Siangtho sagih cih bang om liang hi. Pasian Kha Siangtho sagih i cih tak ciang Pasian sagih pha cihna hi lo hi. Ama i efficiency, a kicinna, Kha tawh ei sungah omna mun khempeuh a ompihna Kha, Pasian Kha cihna tamveipi tak kei man ka gen a. Tua ahih manin ah Pasian ama Kha hong buak tak ciang, ama Kha hong piak tak ciangin ah, mi bangzah bangzah i pha zongin ah, amah Pasian khat ahihna kibehlap tuan loin, ama Kha Siangtho pen a um mi khempeuh a ding a kicing hong pia thei ci ka gen nuam hi. Topa minthanna tang kik ta hen aw. Tua zong tua ciang gen ni. Kha Siangtho tawh kidim dan. Sawltak a lian 2, Sawltak a lian 8, Samaria khuate, Sawltak a lian 10, Cornelius innkuante, Sawltak a lian 19, Efesa khuate, Sawltak Paul ahi zongin ah, Kha Siangtho tawh a kidim tak uh ciangin ah, tuate kidim dan a tuam deuh, tuate kidim dan a tuam deuh cih bang om loin, Sawltak a lian 11na ah Peter in ah Cornelius innkuante Kha Siangtho tawh a ngah dan, Kha Siangtho a ngah dan le a kidim dan a gen tak ciang bang ci gen hiam cih leh, a cil lai-in ah Kha Siangtho i ngah dan mah lian tawh kibangin amau tungah tung hi ci ahi ve. Topa minthanna tang ta hen. Pentecost ni-a Kha Siangtho tawh a kidim dan uh le tuni a kidim dan kibang hi. Bang hang hiam cih leh a pia Pasian khat bek om hi in ah, ama Kha Siangtho khat bek ahihna hang hi. Piangthak lote hi Kha Siangtho tawh kidim dan a om thei ding hiam? Mipi dong leng la, i kidot sungah i minute hong cin nei ciangah nong dot ding teng ken kei kidong ziau ve. Kha Siangtho nei lo napi Kha Siangtho tawh kidim thei diam? Kidim thei hi. A lamdang dan. Gentehna, Saul kumpipa David thah sawm ahi ve. A galte kapte a masa Saul, a nihna Saul, a thumna Saul, a vek vua David kiang tun tak ciangah Kha tawh kidimna kamsang gai uh ahi ve. That thei lo a tawpna ciangah amah zong va pai in. A pai leh that thei nawn lo, Kha Siangtho na tuam in. Kha tawh kidim kamsang suak mawk a ve Saul zong. Ama sungah a omna om tuan lo hi. Piangthak lo a, a lamlam Kha tawh a lamlam om thei lua hi. A hiang Kha tawh kidim vatna hanga gupkhiatna ngah ding cihna hi lo hi. Gupkhiatna ngahna cih pen Kha Siangtho i sungah neihna tua gen lai ding hi hang. Kha Siangtho tawh kidim in ah mawhna a bawl thei diam? Mawhna bawl thei lo hi. Kha Siangtho tawh kidim laitakah mawhna bawl cih bang om thei lo hi. Kha Siangtho tawh kidim in ah, full kei in ah, mawhna bawlbawl cih bang om thei lo. Koi teng Lai Siangtho sungah, Johan masa lian 2 a neu 4 pan 10na kigelh hi. Pasian tate in ah mawhna bawlbawl lo hi. A hiang Pasian Kha Siangtho nei veve a, a khial thei diam? Kikhial thei hi. Mihingte pen mawh thei lo, mihing kilo in ah mawh lo thei bek hi hang. I lungsim ah dotna tampi a om din ngaihsun thu i ngaih taktak leh tua ka gen teng maw. Johan masa lian 5 neu 16, 17, 18, 19 i sim tak ciangin ah, khelhna, mawhna definition om ahi ve. Mawhna i cih bang ci. Mawhna i cih pen khelhna khempeuh pen mawhna hi ci. Tua leh mawhna cih pen sihna tan ciang a tungsak mawhna om in ah, sihna tan ciang a tungsak lo mawhna om hi ci hi. A kimaisak thei mawhna om in ah, a kimaisak thei lo mawhna om hi. Tua pen hilhcian man kei ni tuni-in. Kha Siangtho tawh kidim le Kha Siangtho ngah cih tua a tawpna gen nuam hang. Indwelling, sealing cih le filling a kibat lohna. Peter, James, John te pen Jesu tawh mel kilamdanna mualah om in ah, tua Pasian vangliatna tawh kidim kei uh leh tua Mosi te, Elijah te vantung gam nopna a mittang uh tawh mu thei lo uh ahi ve. Bang hang hiam cih leh i mawhna mittang in ah tua Pasian vangliatna muh zawh ding hi lo. A hiangin ah Jesu in lak nuam ahih manin ah Peter, James, Johan nungzui 12 sung pan thum bekbek in ah Jesu tawh a libu a mel kilamdanna mual paipih to in ah, Jesu in amau teng vangliatna tawh kidimsak ahih kei leh kha tawh kidimsak in ah, Jesu ahih bang ding mu thei in ah, aw hih pa hiah Mosi om hi lo maw, Elijah om hi lo maw ci-in ah thei thei uh hi. Vantung gam i tun khit tak ciang i pasal, i zi, i tate theih theihna om ding hi, conscience om ding hi. A hiang hih pen ka pasal ahih ciangin Jesu sang a it zawkna tua feeling om nawn lo ding cih hi bek hi. Hih pa Adam ahi ve maw, Daniel ahi ve maw, Peter ahi ve maw, Sia Go Khua Nang hi ei. Theih theihna om ding hi vantung tun tak ciang. A hiang hih leitung i nuntak lai dan a i feeling, hih kei innkuan hi, nang innkuan hi, ci-a a tuam a kikhenna om lo ding a, Jesu sungah itna, i lunggulhna khempeuh a vekin ama tungah nei kim ding hi hang. Tua leh Kha Siangtho ngah a kici kuate hiam? Den ciangin ah sermon ding tuni hiam a kaite hong seh in ah, sermon ding ka hi a, tua tengah pawlpi cih bulphuh in ah ka sermon gen ding hi, tua pen hih tengah hong hel lo hi. Kha Siangtho ngah cih tak ciangin ah Jesu pen ka Pasian hi. Keima mawhna tangin amah si hi, a kammal dangin ah keima mawhna in amah that hi. Jesu pen Pasian hi napi, ka mawhna in that kha hi, keima mawhna tang Jesu si ahih tak ciangin ah, Jesu pen keima honpa hi, ka gumpa hi, ka mawhna pan hong tankhia amah hi, cih i theih khit tak ciang i mawhna kisik kik in, i mawhna Jesu that khak mawhna kisik kik in, Jesu honpa gumpa in sang in ah, tua i mawhna kisik kik takpi i upna nei takpi cih kitelna bang Jesu Khrist min tawh kituiphumna hi. Jesu honpa gumpa i san leh i san a kilatna bang i mawhna kisik kik ding hi. Bang mawhna kisik kik ding? Jesu i mawhna in a thahkhakna, Jesu keima mawhna hang a si cih upna. Tua na neih leh na mawhna na kisik kik khit tak ciangin ah Jesu min tawh kituiphum ding. Mawhna a mai-in ah Jesu min tawh kituiphum ding ci-in ah, tua Jesu honpa gumpa sangah keima mawhna tangin Jesu si kithat hi, si-in kivui tho kik hi. I mawhna pan kisik, i mawhna kimaisakna in Jesu Khrist min tawh kituiphum khit tak ciang hong piak khong Kha Siangtho kingah pan hi. Tua Kha Siangtho ngah cih kitelna pen initial evidence a kilangkhia masa penpen ding kamtuam pauna nang i sung pan phuahtawm hi lo, kibawltawm hi lo, kithanop suah hi lo, nang i sawl, nang i hanciam ahi lo, na sung pan kamtuam pau khat vei bek na nuntakna sungah om ding hi. Tua mite Kha Siangtho ngah hi. Bangzah takin a lam a, bangzah takin pastor hi a, siakhum tampi a sem a, pilna tampi sang pen a nei zongin ah, Jesu min tawh kituiphum lo khempeuh mah Kha Siangtho ngah kici lo hi Lai Siangtho sungah. I genna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Praise and worship te khut bengna tawh muak ziahziah ding hi hang.